Tukuna na nona lagilagi na Kalou. Ena rarama ni noda lesoni ena yakavi vinaka nikua, ena Same 8:1 ki na 9. I Jiova, sa ka talei vakaidina na irogo ni yacamuni e vuravura taucoko. O ni sa vakaraitaka na nomuni lagilagi mai na lomalagi e cake. E vakanananu toka na tui oqo o Tevita, na nona vakasarava toka o koya na veika buli e tu a voliti koya, qai sarava tale ga o koya na nona lagilagi na Kalou oqo ko Jiova. Taumada na nona laveta tiko o Tevita na lagilagi ni Kalou, kei na nona vakarokorokotaka na Kalou, kei na nona dokai koya, ka vakatakila tiko na nona lagilagi na Kalou ena nona cakacaka kei na veika buli era buli wavoliti koya. Ka bau tale ga kina o ira na isolisoli, o ira na gone, o ira na gone lalai kei na gone sa sucu tiko, era vakatakila tiko na vakavinavinaka. Sarava tiko o Tevita na lagilagi ni Kalou ena veika taucoko e bula wavoliti koya. Qai vakanananutaka tiko o Tevita, a cava na tamata mo ni dau nanumi koya kina? Se na luve ni tamata mo ni dau talevi koya kina? Vakanananutaka tiko o Tevita, ka raita yaloyalotaka tiko, sa qai tukuna tiko na nona vosa. Ena iVakatekivu 1:26 ki na 28, e talevi keda tiko na Kalou, baleta ni a buli keda na Kalou meda itovo ka veiuci vata kei koya. E baleta tiko na yalo e tiko oqori kei na yalo e tiko oqo, oya na vuna e talevi kedaru tiko kina na Kalou. Ka me daru itovo ka veiuci vata kei koya. Eda dau vakananuma li na nona cakacaka na Kalou, se na veika e dau vakayacora vei keda? Eda dau vakananuma li na cakacaka ni qaqalo ni ligana kei na veika e bulia? E dodonu meda kitaka vakakina. E itavi ni tamata kece ga meda dau qarava na Kalou ka meda dau vakavinavinaka vua. Oya na noda itavi, meda dau qaravi koya ka meda dau vakavinavinaka vua. Ena veigauna vinaka se na veigauna ca, ena veigauna dredre se na veika eda lako curuma, e dodonu ga me tiki ni noda bula na vakavinavinaka vua na Kalou. Talei na Same 8, rogo tiko vei keda ena mataka, ena yakavi vinaka edaidai. Ia, e vitu na ka au gadreva meu vakaraitaka vei keda ka dau vakavuna na dredre ni noda dau vakavinavinaka se na noda dau vakalagilagia na Kalou. A imatai, eda dau boletaka tu na veika e dau tu vei keda, se eda na pride. Oya na imatai ni yaragi rerevaki e rawa ni tatao ni veika eda sarava tiko kina na Kalou, eda raica tiko kina na lagilagi ni Kalou. Na kena ikarua, na veisisivi, o competition. Na dau veisisivitaka o cei e levu cake mai vei koya oqo. Oya tale ga e dua na yaragi rerevaki e rawa ni tatao na nomu raica se sarava na lagilagi ni Kalou. Kena ikatolu, na vucesa, laziness. Na kena ikava, na loma ca, it's a sin of the heart. Ni levu na ka eda biuta tu ena lomada ka sega ni vinaka, e rawa tale ga ni tatao ni nomu sarava na lagilagi ni Kalou. Na kena ikalima, na rere, it's a fear. Oqo tale ga na iyaragi naba dua e rawa ni vakavuna meda sega ni sarava tiko kina na vinaka kei na lagilagi ni Kalou. Na kena ikaono, vola toka vavalagi na tradition. So na gauna eda sa vakabibitaka e so na veika eda nanuma ni sa dodonu me liu tiko vei keda. Na kena ikavitu, it's a Satan counter attack. Dua oqo na anger, na cudru. Na cudru. Oqo tale ga na iyaragi rerevaki e vakayagataka tiko na tevoro me tarovi keda na noda raica na nona lagilagi na Kalou. Kemuni saka na vakarorogo tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Au gadreva meu vakadeitaki keda ena yakavi edaidai. Ke vakacava na veidredre eda lako curuma tiko ena gauna nikua, na ulutaga tiko nikua, tukuna tiko na nona lagilagi na Kalou, vakadewataka tiko na vinaka kei na talei ni nona bula na Kalou oqo, vakadewataka tiko, tukuna tiko, kakua ni galuvaka. Tukuna tiko na veika sa vakayacora tiko na Kalou ki na nomu bula. A vakabulai iko beka mai na tauvimate? Au via tukuni yalotaka na tauvimate a tauvi au. Au a yacova sara ga na bati ni bulubulu. Qo e vica ga na yabaki sa oti, via tolu toka beka na yabaki sa oti, tarai au kina na mate oqo. Ia au sega ni guce, se au sega niu vakanadakuya na Kalou ena noqu idavodavo ni tauvimate. Ena gauna sa tukuni kina vei au, iko mo sa mai neitou patient na ICU. Au qai tukuna vei iratou na vuniwai, e se vinaka tiko noqu vakasama, au kila vinaka tiko na ka e yaco tiko vei au. Meu sa lai nomudou patient na ICU. Ratou qai vakamatatataka o ratou na vuniwai, na mate tiko vei kemuni, e ratou sa tukuna tiko o ratou na medical doctors i ra, ni ratou sa sega ni raica kina e dua na ka. Sa mani ratou refer-taki kemuni mai vei keitou. Au vuki, au masu vua na Kalou oqo. Au tukuna tiko na nona lagilagi na Kalou. A cava qai yaco? Ena gauna ratou sa vakadikevi au kina, au tini vua na MRI machine me dikevi na veika e tu ena noqu bula. Qai ratou raica ni sega sara ga ni dua na ka, dua na mate tiko kina. Praise the Lord. Amen. Au tukuna tiko na lagilagi ni Kalou. Ena so na gauna e dau yacovi keda na rere, ko kaya tiko oqo, e vitu na veika rerevaki e vakayagataka tiko na tevoro. It's a weapon of the devil. E dua vei ira oqo na rere. E dua vei ira oqo na pride. E sinful of the heart. Kei na veika tale eso e sasaga kina na tevoro me vesuka na nomu bula, me rawa ni vakabuawataka na nomu raica na vinaka kei na talei ni Kalou oqo. Au ivakadinadina bula ena yakavi vinaka nikua. Vaka tale ga kina na nona sa mai yali na turaga na watiqu, sa yabaki 23 na yabaki ni bula sa mai yali kina o koya. Ke a sega na Kalou oqo, kemuni na turaga kei na marama, ke o a sega ni tu cake edaidai. Ia na vinaka kei na talei ni nona veivakarautaki na Kalou oqo, au tukuna tiko ga kina na nona lagilagi na Kalou. Au vakadewataka tiko na nona lagilagi na Kalou. Same 9:1 kei na 2. Au na vakavinavinaka vei Jiova ena yaloqu taucoko. Au na tukuna kece ga na nomuni cakacaka e veivakurabuitaki. Kakua ni galuvaka na veika sa cakava oti na Kalou ki na nomu bula. De vakabulai iko beka mai na tauvimate? De dua beka na ka o lako curuma tiko oqori dredre, o sega ni wasea rawa, wasea vua na Kalou. Ena qai matata vei iko na veika ena via tukuna tiko vei iko na Kalou. Tukuna tiko na nona lagilagi na Kalou kei na veika sa vakayacora tiko ki na nomu bula kei na nomu matavuvale. Meu tinia, e rua ga na itavi e kacivi keda kina na Kalou. Sa i koya ga na noda kilai koya, na noda kilai koya. Solia na nomu bula vua na Kalou me vakayagataki iko. Solia na nomu bula vua na Kalou me vakayagataki iko. Na kena ikarua, qarava na vuravura se na vanua ena itavi sa lesi kedaru kina na Kalou. Daru qarava na vuravura daru tiko tudei kina oqo, sega ni da na mai tiko tudei kina. Na vuravura vinaka e vakarautaka vei keda na Kalou, me daru qarava na kena itavi. Daru tu doudou, qarava na kena itavi. Draki vinaka se draki ca e kacivi kedaru kina na Kalou, daru tu, daru vakaio, me daru ivota mate ni kena tukuni na vinaka kei na nona lagilagi na Kalou. Emeni.